Witam was serdecznie, moi drodzy, w takiej grze w sumie, jakiej chyba jeszcze nigdy tutaj na kanale nie było, czyli no z czegoś zupełnie innym takim klimacie, jak przeważnie powiecie te FPS-y, szczelonki albo coś takiego. The Memes Beginning, polska gra, która kojarzy mi się tak na pierwszy rzut oka trochę z Black and White, trochę ze Sporem, nie wiem, jeszcze w nią nie grałem, ale otrzymałem tutaj egzemplarz. Także, no trzeba sprawdzić, moi drodzy, trzeba sprawdzić, dajemy przygodę. Już tutaj widzę piękne kolorki, piękne barwy. Prolog, samouczek, o akurat, trzeba sprawdzić samouczka. Tak, bo ja jestem wyjątkowo opornym. Dobra, zobaczmy co to jest. Co to się dzieje? Okej. Zarys fabularny znamy. Ej, ty widzę, że tu jesteś. Pomóż nam, albo od razu odejdź. Jesteś naszą ostatnią nadzieją. Ja? Filip? Biobudyń. Lol. Co tu się dzieje? Dobra, ja jestem wybawca. Okej. Oj, już mnie przytłacza ilość rzeczy na ekranie. Ja jeszcze bym sobie tylko... ściszył... dobra, no tu nie ma jakiegoś dużego dźwięku. Dobra, to jest w ogóle dziwne, że kamera się obraca w ten sposób. A tak się przesuwa, a tak... Okej. Dobra, czaję. Tu się przybliża. Jeszcze takiej metody sterowania w RTS-ie tu nie widziałem. Dobra, tutaj łażę nasze hopki. Aha, tak mogę po prostu sobie do dowolnego miejsca w terenie przechodzić, jak poklikam. Dobra. A tak się mogę też obracać i tak. Okej, czaję. Wszystko czaję na razie. O dziwo. Tu już widzę, będziemy mieli jakieś zwierzątka. Dobra. Jakieś tutaj mamy surowce. Cuda na kiju, roślinki. O, grafika jest bajeczna, moi drodzy. Dobra, tu mam menu. Z dziedzictwami. Dobra. Aha, mam wybudować budynek. Ale jakoś nie bardzo mogę. Czekajcie. Wieża psi, tak? Już mam problemy. Widzieliście, jak grałem w Soviet City, nie? No właśnie. A, tutaj mam plac do tego ekstra. Taki zrobiony. O, dobra. No i teraz co? I oni to teraz przychodzą, będą budowali. Okej. Naprawdę to kolorowo tutaj wygląda bajecznie, superancko. Ja w ogóle... Aha, oni mu... oni mu oddają cześć. Teraz masz wieżę do władania i mogę... Aha! Dobra. I teraz ja dzięki tej wieży mogę nimi dowodzić. Filozofia i świat memesów są ciut bardziej skomplikowane niż ci się wydaje. Tego się bałem. Surowcem jest biomasa. Żółte bioowoce. Ekstraktoza, czyli wielka sokowirówka. Silosy, okej. Bioowoce. Dobra. I mamy taki owocek. Aha, i teraz sobie... Co? Teraz musimy sobie taki owoc zasiać. Zasiali górale. Aha, aha. Dobra.
A, tu fajnie, możemy sobie tak oddalić, aż tam mamy jedną wyspę. Więc mamy dużo wysp takich, które gdzieś tutaj są w przestrzeni. Sobie furgają. Dobra. I co? Jest roślinka. Teraz takich roślinek musimy tutaj zrobić więcej. Rośliny posadzone. Możesz wybudować silos. Okej, dobra. Tutaj damy silos. A nie, tutaj mamy zaznaczone. Kurde, dobry trening, dobry trening. Idealny do Niklausa, który nigdy nie kapuje nic o niczym. No, może prawie. Dobra, wszystko oni tutaj budują w ten sposób, że oni oddają hołd. Kurde, może to jest jakaś aluzja do islamistów? Nie, pewnie, no nie. Niklaus, uspokój się. Dobra, wbudowałeś silos. Zobacz, ostatni element. Ekstraktor, dobra. Wybudujemy ekstraktor superancki. Z czym, napiszcie mi, z czym wam się ta gra kojarzy? Mi się kojarzy ze Sporem. Bardzo mi się kojarzy ze Sporem. Też troszkę z takim starym RTS-em Black and White się nazywał. No tak, te klimaty. Te klimaty. Tutaj widzę, że biomasa idzie. A wygląda jak... Aha! No tak! Bo rośliny produkują biobanany. Czyli jest logika w tym wszystkim. Tutaj wirówka jedzie, oni zbierają banany, zanoszą do wirówki, wirówka je przerabia. Życie się kręci, no. Na wesoło się kręci, moi drodzy. Dobra. Smutne minki oznaczają coś niedobrego, one się zmęczyły. Aha! Tutaj mogę zregenerować ich siłę. Dobra. Support Defense Global. Okej. Targi kosmiczne. Dobra, budujemy biolaboratorium. O! Tutaj muszę go uradować. A to wszystko, widzicie, na wszystko potrzeba energii. Z niczego nie ma nic. Dobra, oni się tu modlą. To jest takie Simsy z drugiej, chociaż w sumie to każdego RTS-a, gdzie się coś buduje, można by do Simsów porównać, nie? To takie porównanie trochę nieprofesjonalne. Ej, a da się dwa jednym tym? A, one się wszystkie uleczają, dobra. Co ja teraz miałem zrobić? Śniki mamy, wszystko mamy. Aha, ja mogę sobie poszczególnego robotnika wybrać, na przykład chodź tutaj, chodź tutaj. Dobra. Piu. Energia nam się ładuje. Co ja teraz miałem zrobić? Ekstraktor mamy. Kurde, nie przeczytałem tamtego ostatniego powiadomienia i teraz... Autonomiczność postaci. Nie no, niech będzie. Dobra. Czy ja coś tu mogę zrobić? Aha! Robimy wybadaj Hono. Hono ino? To jest kurczak. Hono, a może Czono? No, nie wiem, ciężko powiedzieć. Aha, i teraz mogę wyprodukować... Kurde, jakie tu są bajery. Hodowla nowych gatunków, cuda na kiju. Moi drodzy, tego jeszcze nie było. No, tego jeszcze nie było. Hono. Hono ino. Oni się tu... rzekają. Rzekają do wielkiej anteny. A to jest taki wiatrak. No kurde, spoko. Teraz mamy jakąś już energię.
Wiatrak się kręci, to wcale nie tak wolno. Stwórz pierwszego zwierzaka. Dobra. Hono. Aha, bo teraz mamy energię do laboratorium. Dzięki niej możemy wyprodukować kurczaka. Co się nazywa? Hono. Jest. Jakiś dziwny, nie przypomina... Nigdy takiego kurczaka nie widziałem w życiu. Dobra. I teraz tu budujemy... Ło, jaki wielki obiekt. Tutaj go wyślemy na targ. Czyli tu normalnie, jak ktoś, moi drodzy, studiuje ekonomię czy coś takiego, to jest gra idealnie do niego. Polecam serdecznie się zainteresować. Dobra, ja bym ich tutaj musiał rozweselić trochę, żeby się nie opierdzielały. Żeby szybciej tutaj budowały. Modliły się. Jak zwał, tak zwał. To jest dobre. No i mamy. Dobra. Teraz co tu możemy zrobić? Możemy... Aha! Dobra. Załaduj dezaura. Aha. Poczekaj aż Hono dorośnie i wejdzie do portu kosmicznego. Okej. A. Jest Hono. Już urósł. Wszedł. I czy odleci? Kliknij, dobra, ile jest zwierząt? Jest jeden Hono. Dobra. Kurde, ale jak się go wysyła? Ja go miałem wysłać. Powiem wam, zgłupiałem. Jak zawsze w takich sytuacjach. No i to pokazuję, że ja mam na coś kliknąć. Kurde, czekajcie. Się robi stąd? Wybadaj owoce. Nie, ale muszę jeszcze wysłać transporter. Panie, leć pan już. Chyba, że ja go mogę wysłać tylko jak on jest pełny. Ale też nie. Ja nie czaję trochę, o co chodzi. Czekajcie, ja do tego dojdę. Wielka to jest tajemnica do mnie, o co to chodzi. Że w tym czasie trochę tych pocieszę. Może mi się tu zbagował ten znacznik, czy coś. No tak mi się wydaje, bo mi wszędzie pokazuje tutaj, widzicie? Ten taki kręciołek. Także ja tu chyba mam jakiś błąd. Ale jak go wysłać? A, musimy zatankować. Ło kurde. To nie jest takie łatwe, moi drodzy. To w ogóle nie jest takie łatwe. I teraz go można wysłać. Leć. A ja już tutaj bugi, błędy, no już tu o wszystko oskarżyłem. Odleciał. Miejmy nadzieję, że znajdzie tam rodzinę. No, takie życie, no. Hono wyfurgnął z gniazda. Dobra. Mimsy znów zaczynają myśleć pozytywnie. No i kurde, tak trzeba, moi drodzy. Pozytywnie, cały czas do przodu. Dzień drugi, dom i płonące drzewo. No, coś są smutne. Macki do góry. Nie mamy domu. Ja nie mam nawet przebieralni. Przecież nie nosisz ubrań.
Ale żartownisie, kurde bele. Niezłe jajcarze. Dobra. Kryształy. Okej. Coś tu muszę skrysztalić. Aha. Czekajcie, to było na nie? Co ja zrobiłem? Nie, ja biję energią i wypadają kryształy. I oni je znoszą. Dobra. A ja mojego walnąłem tym. Przepraszam. Myślę, że palmę też idzie zniszczyć. Ja walnąłem go piorunem. Dobra. I oni sobie teraz zbierają. Te kryształy elegancko. Jak tacy kurde kosmiczni mackowaci górnicy. Dobra, musisz zbudować im dom. Aha, tu mamy moc ognia i spalimy drzewo. Tylko ty, kolego, lepiej stąd idź. Zaraz będzie gorąco dosłownie. No nieźle. Czyli to są te takie, no to są te moce, no czyli jak w Black and White, no że my jesteśmy takim bogiem, powiedzmy, nie? I tutaj po prostu mamy moce i w ogóle. Dobra, wypalone do cna. Okej. Teraz możemy im stawić chałupę. Pyk. W ogóle jak to strasznie wygląda, nie? Ej, ciekawe czy szłoby takiego mimsa tam wciepnąć. Chory pomysł, ale śmieszny. Dobra, troszkę ich pocieszymy. No, są bardzo smutni. Kurde, 2 wiatraki. Potęga kwitnie. Jest dobrze. Jest dobrze w wuj. Dobra, tu się buduje. I mamy. Posadzić kilka bioroślin. Dobra. Pyk. I pyk. Twoja kolonia wydaje zapach, który przyciąga różne zwierzęta niekoniecznie przyjazne. Aha. Potwory. A, miałem kliknąć, ja się zamyśliłem. No to co, przyjdą potwory, to będziemy je ogniem palić. Zapach owoców, zapach stworzeń. Siła wiatru duża. Dobra, czaję. Kateruchus. Gdzie on jest? Tutaj! Kurde, jak go piznę zara. Patrzcie. Ciulci. Ale nasz też dostał. Sorry, kolego. Szybko. Dobra. Wykończymy go. Dobra, znikł. Z tym muszę trochę... Nie, ja chciałem życie! A nie... Nie, co ja zrobiłem? O. Muszę go energią trzasnąć. Kurde, szybko ładować energię. Bo trzeba walczyć. Z glizdami paskudnymi. Ogniem. Co prawda tam jeden z naszych się też chyba troszkę podpalił. Ale to jest wojna. Takie są odwieczne prawa natury, moi drodzy. Aha, nie wiadomo. Kapsułę ratunkową. Okej, ja jeszcze tylko troszkę tutaj
zaatakuje. No one będą żarły teraz i żarły, i żarły. Dobra. Kapsuła. Możesz zburzyć. Dobra, muszę burzyć koniecznie. No dobra. Pozbądź się Katyrusów, pozostało 2. Już się pozbywam. Tylko niech nasi nie łażą w tym. Kurde, tutaj gdzie te robale. Wynosimy się stąd. Nie ma tutaj części, której szukaliśmy. No i oni tak sobie będą szukać teraz części statku. Oprócz niego. O kurde. No to po wszystkiemu. Wspaniałe, rozwinięte istoty zwane mimsami. Zmuszone, przewożono kulę DNA. Bębny. Ło, grafika lepsza jak w Call of Duty nowym. No i dostali meteorytem i spadają. Podobna fabuła była trochę w Seriusamie, którym, że tam lecieli te ufoki i ich walnął meteoryt i... Tak wyszło, jak wyszło. Garstka pozostałych ratowała się w kapsułach. To ci szczęśliwcy. No okej, czaję. Czyli fabuła jest dramatyczna generalnie. Dramatyczna, dynamiczna. Czyli wiecie, pizło i ślecieli. O! Strumyczek. Ciekawe na ilu planetach... To dziwnie wygląda. No? Na ilu planetach są takie te potwory wielkie? Mimsokrates jeden się znalazł. Jajcarze. W ogóle ja cały czas chcę powiedzieć mimisy, a nie mimsy. Nie wiem czemu, jakoś tak mi się... No kurde, bogowie czuwają, to ja jestem. Przecież Bogiem. Dobra. No i co? I znowu kurczaki. I tak dalej. I moi drodzy, co dalej się może dziać, to Pieron wie. Zaś te robale przyszły. No. To moi drodzy, ja bym tutaj w tym momencie... Można tutaj save'ować czy coś? Nie, to się samo pewnie save'uje. Ja bym tutaj, moi drodzy, sztopnął generalnie. Fajna gra, naprawdę fajna gra, z fajną kolorową grafiką, polska gra. Polecam wam się zapoznać. Coś innego, coś takiego przyjemnego, odstresowującego. Także no, ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Moi drodzy, zapraszam na Facebooka, zapraszam na G2. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No, i to tyle. Ja was żegnam, mimsy was żegnają. Pa, pa.